Bak bela agama geuté. Walaupun seumayang tinggai sigoe-goe. Nyang ureuëng Aceh meunyoe ipeugah lé gob, geupeugah pengumuman, pengumuman, pengumuman. Meuseujid ka ireuloh. PKI ka troh ka ireuloh meuseujid. Nyan ureuëng Aceh teungoh teungeut teupeupe u luwa. Geutanyong pat. Walaupun troh keunoe hana pat meuseujid. Pat di ilong meuseujid, meuseujid tu. Hai meuseujid keutuan, pat hidup meuseujid nyan. Walaupun hana pat meuseujid, tapi meunyoe na ureuëng peugah ireuloh meuseujid, meunyoe nyoe bansa Aceh, meunyoe nyoe biek Aceh, insya Allah, adak pih seumbahyang na tinggai sigoe-goe. Insya Allah, bak bela agama, bak bela meuseujid, nyan ureuëng Aceh geutem. Bak jaga ulama, bak bela ulama, bela habaib, ya, bela Al-Quran, nyan ureuëng Aceh dari jameun keu jameun geutem. Prang DI/TII, karena apa? Karena alasan jihad, maka itu tatem muprang. Kemudian yôh gohlom prang DI/TII, prang dengan Belanda, karena jihad, maka tatem. Maka indatu dia geutem. Prang dengan Jepang, siap, karena jihad. Kemudian watée agresi Belanda kedua, Indonesia. Agresi Belanda kedua Indonesia. Ureuëng Aceh geutem muprang dengan Belanda, dikala gob han item muprang lé karena alasan jihad. Meunan cit prang AM karena alasan jihad, karena baiat-baiat jihad. Peudong daulah Allah, nyoe bukon? Ya. Nyoe bukon? Ya. Tem muprang ureuëng awai karena alasan peudong daulah Allah, peuseulamat bansa dunia dan akhirat, walaupun jinoe lé ka tuwoe. Nyahom. Pokoknya watée baiat, watée sumpah peudong daulah Allah. Walaupun jinoe kadang-kadang ka tuwoe lhèe peuet daulah dah. Mi dan ayah hadirin hadirat. Jadi, biek Aceh, insya Allah, ureuëng tem bela agama. Mana ka sidroe dua jinoe ureuëng han tem bela agama, beungéh keu agama, beungéh keu ulama, beungéh keu habaib, beungéh keupada buet keubaikan, nyan mungkin kon bijéh Aceh asli. Pane bijéh lé Teungku, bijéh meujampu. Meunyoe kon rab yah geumeujampu, rab ma geumeujampu. Pane meujampu Teungku, kadang bijéh Belanda keubah, sikhan aneuk Belanda. Atau bijéh Jepang keubah. Atau han sah nikah ma ngon yah. Atau teungoh kuto, teungoh meuhé geuéh ma ngon yah. Di Banjara ada cek foto nya. Aneuk hana jeulaih. Di Tijal yue kirim foto jinoe, yue kirim juga. Dak foto nya. Oh, kurang foto. Aneuk hana jeulaih. Insya Allah lah gampông nyoe hana. Hadirin hadirat, kemudian yang ulôn tuan muliakan, para laskar, laskar FPI, kemudian anggota FPI yang luar biasa dalam suasana ujeuen, na yang sebahagian dari Paya Bakong geulangkah dari ujong Aceh Utara ini, peulosok jih ka troh geulangkah bak peulosok nyoe lam suasana ujeuen Eropa. Na nyang dari Sawang, na nyang dari Seunudon, walaupun sidroe sapat ikut meramaikan acara malam nyoe. Kemudian oleh para laskar mi dan ayah dengan bu, nyang tong panggung radio bu bacut. Bu bacut nyang tong panggung radio bu bacut. Oleh para laskar dengan susah payah geuarungi ujeuen, na nyang ngon honda, na nyang ka troh keunoe ka bulut. Nyan neumaklum, adak bulut-bulut bacut.